morning. Sa ya. Vaccine kap khang gang diam de. Kumna serial number 1 kap de. Serial number 2 hei the. Serial number 3 cameraman the. Dungcna khwanna bam tem the. Hi, good morning. Asai ya vaccine kap khang gang tem the. Kabam ruina hei the. Hei ruina serial number 1 the, ka ruina. Kumna serial number 2 ai the, serial number 3 ruina cameraman the. Vaccine kap khang the. Khwanna bam tem the. Meic guayna mei zauclou po. Hei, meic guayna mei ta gaymei tingzin. Kumna asei tuang video ha vaccine kapmei tuang e, kumna vaccine kapmei tuang tat bu khou hei vaccine ha 4 days tang the, Friday khou ruina tat tuang the, Friday, Saturday, Sunday off the, kumna Monday khou tat tin the. Monday last tatmei ganv khou hei, lathuan khwang, 7:30 khou ruina 9:30 phou khwanna bam de me. Kumna Tamil Nadu khou, Chennai khou, Phoenix Mall twna mall daihmei khat nai. Mall daihmei tuang staff akai North East mei tuang, kaguayna 1000 above khwang e. Kaniw guay ni kum kapna gang de me. Tiki mei nai ta, masei ni 20, 30 na de, mei nai khou thu. Tiki vaccine ya, 40 above na tuang vaccine nai tuang, 18 above khou ruina 40 lungc khou naimei tuang vaccine ya available sw ma tuang. Ganvthau tuang sitna nai tuang kumna galau nunc tuang mak tuang kumna taw 18 above khou ruina 40 lungc tuang ya vaccine ya available sw mak ge twna hapta khat daw gut puni twna kaniw ruina sa the. Nurse nunc guay, doctor nunc guay ruina kumna, private hospital khou thu nai bam khwang e, kabam kabam khou ni nai bam khwang e tiki government hospital khou aniw ruina kap nimei zaeng khou ruina, government hospital khou, primary hospital khou tat tuang e. Tiki, hapta khat daw gut puni twna vaccine ya kum sa the. Kumna, abung khat ruina kamei thaymei, taw aniw guay phone khou book swna ni, vaccine book swna samei tei. Kumna ai link, site khou link tiilou bam the. Ministry of Health and Family Welfare twna sa e, twna sa e. Mei tuang link khou ta gut la tiki vaccine tuang kabangc khou naimei tuang khou ta click sw e sa e thu, how ta mobile number khat ruina, family member padeih ya vaccine tuang, detail kaguayna haplou nuh e. Kumna mei khou sw nuh e, taw tawmei tuang condition khou. Kumna Tamil Nadu khou, Chennai khou hei vaccine ya masei ya kap gay the, kap chui the. Kum tina corona hei taw hei reduce kai bam the. Kumna ai kan online khou ta book swlou ka the. Ya, kap chui tina samei ta the, vaccine ya available taw taw ganvthau nunc khang na, ramhmei ta disfigure sw bammei, ramhmei ta taw gas supply sw bammei, masei tapat tagut sw bammei, masei government tuang, taanv taanv bammei nunc sinna gay thu kap bam e. Kumna taw hei, vaccine ya peyna region ta chuina tat bam e. Kumna city khou bammei thow kummei, taw hei vaccine ya available sw makmei zaeng khou ruina taw mei tuang link khou hei, mei tuang link khou ta gut la tiki nang tuang Aadhaar card ta hap la tiki mobile number khat ruina family tuang, member padeih ya nang hap la tiki mei tuang ta book swlou nuh e. Kumna book sw la tiki kaniw guay ruina phone nang tuang confirm swmei tuang number tha gang puni, kumna location tha gang puni hospital tuang, kumna how khou ta kaniw ruina phone sw gangmei ganv khou ta tat nuh e. Kumna video ya pu kapmei tuang, vaccine kapmei tuang ta thaku ni hak tuang e tiki kading khatna khou ruina ma e tw rau the. Kumna meic guayna mei ta kuaklou po, mei khang ta kumna thangc ku the asei tuang swna tu. Thank you so much.